La question est la suivante plutôt. The question is as follows. Mr. Berthold, seconded by Mr. Albus, moved that, given that, after 9 years, the government has doubled housing costs, taxed food, punished work, unleashed crime, and is the most centralizing government in Canadian history, the House has lost confidence in the government and offers Canadians the option to axe the tax, build the homes, fix the budget, and stop the crime. La période de 10 minutes pour les députés. The 10-minute period for members voting electronically has started. The House will now proceed to the vote for members participating in person. All those in favor of the motion will please rise. Mr. Poirier. Mr. Bazan. Mr. Bazan. Mr. Williams. Mr. Williams. Mr. Perkins. Mr. Perkins. Mr. Brock. Mr. Brock. Mr. Deltel. Mr. Deltel. Mrs. Stubbs. Mrs. Stubbs. Mr. Paulus. Mr. Paulus. Mr. Scheer. Mr. Scheer. Mr. Upal. Mr. Upal. Ms. Lantzman. Ms. Lantzman. Miss Lewis Haldeman Norfolk. Ms. Lewis Haldeman Norfolk. Mr. Barrett. Mr. Barrett. Mrs. Gray. Mrs. Gray. Mr. Barlow. Mr. Barlow. Mr. Ellis. Mr. Ellis. Mr. Kelly. Mr. Kelly. Mr. Baldinelli. Mr. Baldinelli. Mr. Cooper. Mr. Cooper. Mr. Jennis. Mr. Jennis. Mr. Small. Mr. Small. Mr. Lawrence. Mr. Lawrence. Mr. Richards. Mr. Richards. Mr. Duncan Stormont Dundas South Glengarry. Mr. Duncan Stormadunga, South Glengarry. Mr. Berthold. Mr. Berthold. Mr. Workington. Mr. Workington. Mr. Chong. Mr. Chong. Mr. Abultayev. Mr. Abouteff. Mrs. Kuzi. Mrs. Kuzi. Mr. Seaback. Mr. Seaback. Ms. Ferrari. Ms. Ferrari. Mrs. Block. Mrs. Block. Mr. Stewart Miramichi, Clarence Lake. Mr. Stewart Miramichi, Grand Lake. Mr. Chambers. Mr. Chambers. Mr. Viss. Mr. Viss. Mr. Doherty. Mr. Doherty. Mr. McCully, Edmonton West. Mr. McCollum, Edmonton West. Mr. Lloyd. Mr. Lloyd. Mr. Strahl. Mr. Strahl. Mr. Brassard. Mr. Brassard. Mrs. Goodridge. Mrs. Goodridge. Mr. Moore. Mr. Moore. Mr. Aitchison. Mr. Aitchison. Mr. Godin. Mr. Godin. Mr. Holback. Mr. Holback. Mr. Moran. Mr. Morantz. Mrs. Roberts. Mrs. Roberts. Mr. Malillo. Mr. Malillo. Mr. Tucker. Mr. Tucker. Ms. Gladue. Ms. Gladue. Mr. Khanna. Mr. Khanna. Mrs. Cramp-Nyman. Mrs. Cramp-Nyman. Madame Vien. Madame Vien. Mr. Patzer. Mr. Patzer. Mrs. Gallant. Mrs. Gallant. Mr. Shipley. Mr. Shipley. Mr. Muse. Mr. Muse. Mr. Redicott. Mr. Redicott. Mr. Van Popta. Mr. Van Popta. Mr. Waugh. Mr. Waugh. Mr. Steinley. Mr. Steinley. Mr. Calkins. Mr. Calkins. Ms. Rude. Ms. Rude. Monsieur Lehoux. Monsieur Lehoux. Monsieur Généreux. Monsieur Généreux. Mr. Genereux. Mr. Genereux. Mr. Lobb. Mr. Lobb. Mr. Mazer. Mr. Major. Mr. Davidson. Mr. Davidson. Mr. Martel. Mr. Martel. Mr. Gould. Mr. Gould. Mr. Caputo. Mr. Caputo. Mr. Epp. Mr. Epp. Ms. Rempel Garner. Mr. Rempel Garner. Mr. Zimmer. Mr. Zimmer. Mr. Dreeshen. Mr. Dreeshen. Mr. Majumdar. Mr. Majumdar. Mr. Cram. Mr. Cram. Mr. Tolmie. Mr. Tolmie. Mrs. Wagenthal. Mrs. Wagenthal. Mr. Bragdon. Mr. Bragdon. Mr. Allison. Mr. Allison. Mr. Dalton. Mr. Dalton. Mr. Nader. Mr. Nader. Mrs. Falk, Battleford, Lloydminster. Mrs. Falk, Battleford, Lloydminster. Mr. McGuire. Mr. McGuire. Mr. Reed. Mr. Reed. Mr. Shields. Mr. Shields. Mr. Falk Provencher. Mr. Falk Provencher. Mr. Mott. Mr. Mott. Mr. Williamson. Mr. Williamson. Mr. Arnold. Mr. Arnold. Mr. D'Entremont. Monsieur D'Entremont. Mr. Morrison. Mr. Morrison. Mr. Soroka. Mr. Soroka. Mrs. Vecchio. Mrs. Vecchio. Mr. Carey. Mr. Carey. Mr. Vidal. Mr. Vidal. Mr. Dowdle. Mr. Dowdle. Mr. Lake. Mr. Lake. Mr. Vierson. Mr. Vierson. Mr. Ruff. Mr. Ruff. Mr. Fast. Mr. Fast. Mr. Liper. Mr. Liper. Mr. Kitchen. Mr. Kitchen. Mr. Leslie. Mr. Leslie. Mr. Giovanni. Mr. Giovanni. Mr. Stewart, Toronto, St. Paul's. Mr. Stewart, Toronto, St. Paul's. Que tous ceux qui s'opposent à la motion. All those opposed to the motion will please rise. School. Mr. Macaulay Cardigan. Mr. Macaulay Cardigan. Mr. Sajan. Mr. Sajan. Mr. Blair. Mr. Blair. Mr. Holland. Mr. Holland. Ms. Ing. Ms. Ing. Monsieur Duclos. Monsieur Duclos. Ms. Freeland. Ms. Freeland. Monsieur Champagne. Monsieur Champagne. Ms. Anand. Ms. Anand. Monsieur Guilbeault. Monsieur Guibault. Mr. Wilkinson. Mr. Wilkinson. Monsieur Boissonneau. Mr. Boissonneau. Ms. Cassie. Ms. Tassie. Ms. Tassie. Mr. Varani. Mr. Varani. Ms. Sachs. Ms. Sachs. Ms. Suds. Ms. Suds. Ms. Chagger. Ms. Chager.
Mr. McKay. Mr. McKay. Ms. Crow. Ms. Crow. Mr. Scarpalegia. Mr. Scarpalegia. Mr. Casey. Mr. Casey. Mr. Vandal. Monsieur Vandal. Ms. Cara. Ms. Cara. Madame Saint-Onge. Madame Saint-Onge. Ms. Haidu. Ms. Haidu. Mr. Miller. Monsieur Miller. Ms. Sahota. Ms. Sahota. Madame Jolie. Madame Jolie. Madame Le Boutillier. Madame Le Boutier. Madame Bibot. Madame Bibot. Madame Petitpas-Taylor. Madame Petitpas-Taylor. Mr. Ananda Sangari. Mr. Ananda Sangari. Madame Martinez Ferrada. Madame Martinez Farada. Ms. Jasic. Ms. Jazik. Mr. Dollywall. Mr. Dollywall. Mr. Arsenault. Monsieur Arsenault. Mr. Aria. Mr. Aria. Mrs. Romanato. Mrs. Romanato. Mr. Sheehan. Mr. Sheehan. Ms. O'Connell. Ms. O'Connell. Mr. Oliphant. Mr. Oliphant. Madame Bendayan. Madame Bendayan. Mr. Gerritsen. Mr. Gerritsen. Mr. Lamoudeur. Mr. Lamoureux. Madame Fortier. Madame Fortier. Mr. Fragiscatos. Mr. Fagascatos. Mr. Biddle. Mr. Biddle. Ms. de Brusen. Mr. Brusen. Mr. Vancouverden. Mr. Vancouverden. Mr. Lozon. Monsieur Lozon. Mr. Kuzmarchek. Mr. Kuzmarchuk. Mr. May Cambridge. Mr. May Cambridge. Mr. Cormier. Monsieur Cormier. Ms. Dillon. Ms. Dillon. Ms. Derowitz. Ms. Zerowitz. Mr. Assassi. Mr. Sassy. Mr. El Khoury. Monsieur El Khoury. Mr. Fonseca. Mr. Fonseca. Mr. Yacono. Monsieur Yacono. Mr. Johari. Mr. Johari. Mr. Lightbound. Monsieur Lightbound. Mr. Cedar Brampton East. Mr. Cedar Brampton East. Mr. Badaway. Mr. Badaway. Ms. DeMar. Ms. Demoff. Mr. Souza. Mr. Souza. Mr. Duguid. Mr. Duguid. Mrs. Atwin. Mrs. Atwin. Mr. Maloney. Mr. Maloney. Mr. Housefather. Mr. Housefather. Mr. Sarai. Mr. Sarai. Mr. Kellaway. Mr. Kellaway. Ms. Vandenbell. Ms. Vandenbell. Mr. Sanson. Monsieur Sanson. Monsieur Serré. Monsieur Serré. Madame Koutrakis. Madame Koutrakis. Madame Brière. Madame Brière. Mr. Fisher. Mr. Fisher. Mr. Long. Mr. Long. Mr. McDonald Avalon. Mr. McDonald Avalon. Mr. McKinnon Coquitlam Port Coquitlam. Mr. McKinnon, Coquitlam, Port Coquitlam. Mr. Morrissey. Mr. Morrissey. Mr. Robillard. Mr. Robillard. Mr. Shifke. Mr. Shifke. Ms. Cedar Brampton South. Ms. Cedar Brampton South. Mr. Sarbara. Mr. Sorbera. Ms. Hefner. Ms. Hefner. Mr. Turnbull. Mr. Turnbull. Mr. Chang. Mr. Chang. Mrs. Zaid. Mrs. Zaid. Mr. Rogers. Mr. Rogers. Ms. Yip. Ms. Yip. Mr. Lewis Kitchener-Conestoga. Mr. Lewis Kitchener-Conestoga. Mr. Pulowski. Mr. Pulowski. Mr. Van Bynen. Mr. Van Dynen. Mr. Ali. Mr. Ali. Mr. Baines. Mr. Baines. Ms. Bradford. Ms. Bradford. Madame Diab. Madame Diab. Mr. Gahir. Mr. Gahir. Madame Lapointe. Madame Lapointe. Mr. McDonald Malpeck. Mr. McDonald Malpeck. Mr. Meow. Mr. Meow. Ms. Taylor Roy. Ms. Taylor Roy. Ms. Thompson. Ms. Thompson. Mr. Carr. Mr. Carr. Ms. Gainey. Ms. Gainey. Monsieur Sainte-Marie. Monsieur Sainte-Marie. Madame Gill. Madame Gill. Madame de Bellefeuille. Madame de Bellefeuille. Monsieur Thériault. Monsieur Thériault. Madame Larouche. Madame Larouche. Monsieur Barcelou Duval. Monsieur Barcelo Duval. Madame Vignola. Madame Vignola. Monsieur Savard Tremblay. Monsieur Savard Tremblay. Madame Saint-Clair Desgagnés. Madame Saint-Clair Desgagnés. Madame Chabot. Madame Chabot. Monsieur Desilets. Monsieur Desilets. Monsieur Sauvé. Monsieur Sauvé. Mr. Julian. Mr. Julian. Ms. Matheson. Miss Matheson. Miss McPherson. Miss McPherson. Ms. Gazan. Miss Gazan. Mr. McGregor. Mr. McGregor. Ms. Barron. Miss Barron. Mr. Garrison. Mr. Garrison. Mr. Cannings. Mr. Cannings. De retour à Madame Desbiens. Madame Desbiens. Ms. Zarillo. Ms. Zarillo. Ms. Kwan. Ms. Kwan. Mr. Morris. Mr. Morris. La Chambre attendra maintenant la fin de la période. The House will now wait for the end of the electronic voting period before proceeding.
Je désire informer la Chambre que la période de vote. I wish to inform members that the electronic voting period has ended. If members were unable to vote due to technical difficulties, they may now use the raise hand function, and the chair will recognize them. Mrs. Thomas. Mrs. Thomas, yay pour. Mr. Green. That's a hard no. Green, nay contre. Le bureau va maintenant compiler les. The table will now compile the results of the vote. Yeas pour 121, 121. Nays contre 207, 207. Je déclare la motion. I declare the motion defeated.